Tajdidt gar-aneɣ. Deg wayeg akk iɛeddan, kerhen-aɣ, ttawin-aɣ ɣer lḥebs, u mazal tarwa-nneɣ attan di lḥebs. Tura, imi d-nberreḥ s timunent, ilaq ad d-beggnen belli Lezzayer, tamurt taqbaylit n Lezzayer. Akka i texdem ula d Fransa di lweqt-is. Asmi d-nekker ad d-nawi, ad nessufeɣ tamhersa tafransist, ula d Fransa akka i txeddem, tettawi-d imdanen, tteffɣen s iberdan, s les drapeaux n Fransa, yak les banderoles, anda i d-ttarun, nebɣa ad neqqim d Iṛumyen. U yella-d Le Nouvel Observateur yeḥka-d di le mois de juin iɛeddan, yiwet teqsiṭ akkenni, asmi iruḥ De Gaulle ar tmurt taqbaylit, nnan-as, yella yiwen umḍiq, abeɛda di Tizi Hibel, nnan-as, imdanen akk bɣan ad qqimen d Iṛumyen. Donc, wwin-t ar Tizi Hibel, akka qqaren. Wwin-as-d igerdan s les drapeaux n Fransa, la Marseillaise, kul yiwen amek i wakken De Gaulle ad yefreḥ belli tamurt ur tebɣi ara ad tuɣal d tamunant. Akken i f-ikker ad iruḥ, ijbed-it-id deg ijifer n ufus le secrétaire général n la mairie, yewwi-t-id akka ar tama, yenna-as: "Mon général, wigi akk tettwaliḍ, ɣur-k ad tamneḍ belli ayagi i d-sseknen akka d tidet. Dagi, imdanen akk bɣan timunent. Ihi, tamurt taqbaylit."